Guys, kembali lagi di channel aku. Jadi aku akan ngebahas tentang squishy. Jadi aku punya squishy roti. Ini ada gantungannya. Mari kita squish. Jadi ini squishy roti. Jadi kita akan masukkan ke freezer biar dia tambah slow. Jadi ini freezernya kita masukkan ke freezer. Kita tunggu beberapa menit, guys. Sebelum kita nunggu squishy di dalam freezer, kita main slime. Ini slime-nya ini lumayan keras dan kita punya begini. Ini slime-nya lumayan keras tapi enak banget, wangi banget. Nanti dulu ya, guys. Jadi ini squishy-nya, squishy lagi, slime-nya maksudnya, masukkan ke dalam sini, dalam wadah slime-nya. Oke, ini ada suara ini. Jadi kita ini punya slime. Jadi kita akan tambahkan dia air. Jadi kita ambil dulu airnya. Kita pakai sedikit air. Gini biar nanti si airnya ada. Nah, ini masih ada air gitu, belum bagus. Nah, udah deh, nanti aja di ininya kita lihat squishy-nya, guys. Kita lihat squishy yang di dalam freezer. Ini squishy-nya. Ini squishy. Mari kita squish. Oh my god, lama banget. Oh my god, so cute. Baik ininya. Oh my god, lama banget. Nanti nih lihat. Wangi banget. Ini slow banget, kalian harus punya. Ya, slow banget, tebal banget. Ini ada tete aku. Ini ada tete aku. Maaf ya, guys. Ini jadi aku kan mau ke freezer lagi biar dia tambah slow. Kita masukkan lagi ke freezer ya. Squishy-nya. Ini banyak banget. Kita tunggu nanti, guys. Tapi nanti
bang. Guys, dari dulu deh guys, jangan lupa like, komen, subscribe di channel ini guys. Jadi kalian jangan lupa subscribe karena aku sih kapasnya sudah KW baru aja kayaknya 10. Bye.